Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulihil karim, amma ba'd. Qala al-muallifu Umar Syekh Maulana Yusuf Al-Kandalawi rahimallah wa nafa'ana bihi bidaraini amin. Wa kharaja Tabrani wa Ibn As-Sakhir an Qais ibn Hazim qala khataba Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu an-nasa dhata yawmin faqala fi khutbatihi inna fi jannati adnin qasran law 500 babin ala kulli babin 5,000 min al-hurul 'ain la yadkhuluhu ila an-nabiyyun thumma iltafata ila qabri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqala hani'an laka ya sahibal qabri ثم قال أو صديق ثم التفت إلى قبر أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه فقال هنيئا لك يا أبا بكر ثم قال أو شهيد ثم أقبل على نفسي فقال وأني لك الشهادة يا عمر ثم قال إن الذي أخرجني من مكة إلى الهجرة المدينة قادر أن يسوق إلي الشهادة كذا في كنز العمل في جلد 7 والصحيفة 5 والسنتين والزل في مجمع الزوائد. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Puji dan syukur semoga senantiasa tercurah limpah kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah melimpahkan rahmatnya dan kasih sayangnya kepada umat baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita yang termasuk sebagai umatnya kebagian cipratan daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala dengan asbab baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kepada para sahabat radhiyallahu ta'ala anhum yang senantiasa setia menemani perjuangan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sehingga kepada kita semua sebagai umatnya semoga bisa mengikuti sebagaimana para sahabat radhiyallahu anhum mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Semoga rahmat juga terlimpah kepada Syekh Maulana Yusuf Al-Kandalawi yang telah menta'alif daripada kitab Hayatus Sahabah sebagai rujukan tata tertib hidup kita yang diajarkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada para sahabat. Para sahabat adalah orang-orang yang telah sukses menjalani kehidupannya di dunia dan di akhirat. Kenapa? Karena mereka senantiasa mengikuti cara hidup baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kategori sukses bukan menurut manusia, tapi sukses yang sesungguhnya adalah sukses yang dikatakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah telah mensukseskan para sahabat dengan memberikan gelar yang tertinggi di sisi Allah, yaitu apa? Keriduan Allah. Allah firmankan radhiyallahu anhum wa radu an. Allah telah meridhoi para sahabat dan para sahabat ridho kepada Allah, maka tidak ada gelar tertinggi selain pada ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Semoga kita yang senantiasa membaca kisah-kisah para sahabat, Allah berikan kesuksesan kita sebagaimana kesuksesan para sahabat radhiyallahu ta'ala anhum. Salah satu daripada kisah para sahabat ini, saya akan membacakan satu kisah bagaimana semangatnya para sahabat radhiyallahu ta'ala anhum untuk mati syahid di jalan Allah. Salah satu dari para sahabat yang terkemuka, sahabat yang masyhur dan termasuk khulafaur rasyidin, juga termasuk sebagai mertuanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan masuknya beliau adalah satu keberuntungan besar bagi orang-orang Islam, dan hijrahnya juga beliau itu salah satu kemenangan daripada umat Islam. Tentu namanya sudah masyhur, seluruh dunia mengenal beliau. Belum adanya beliau, namanya saja sudah masyhur.
kalau ada anak kecil menangis, maka orang tuanya mengatakan namanya saja, anak itu langsung berhenti. Orang-orang Romawi, orang-orang Persia, raja-raja besar, raja-raja adik kuasa, mendengar namanya saja sudah gemetar. Siapakah beliau? Beliau adalah Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu. Bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, seandainya Allah Subhanahu wa taala akan mengirimkan lagi nabi setelah aku, tentu Umar yang akan menjadi nabi. Ini beliau memiliki posisi yang dekat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Juga posisi yang dekat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jemaah Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana keinginan Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu untuk mati syahid. Beliau merindukannya, menginginkannya. Saya akan bacakan kisah ini. Dalam Hadits Sahabat jilid 1 halaman 645. Imam At-Tabrani dan Ibnu As-Sakir telah mengeluarkan hadis dari sahabat Qais Ibnu Abi Hazim. Ia berkata, suatu hari Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu telah berkhutbah di hadapan manusia, di hadapan orang-orang waktu itu. Kemudian beliau berkata dalam khutbahnya, sesungguhnya di dalam surga Aden itu ada sebuah gedung yang mana gedung itu sebuah istana atau gedung yang dimana di dalam gedung itu ada 500 pintu. Gedung itu memiliki 500 pintu, dan pada setiap pintu itu ada 5.000 daripada bidadari yang tidak akan memasukinya kecuali para nabi. Kemudian Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu, beliau pun menoleh pada kuburannya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Sayyidina Umar berkata, berbahagialah wahai penghuni kubur. Kemudian ia berkata lagi, atau kepada sahabatmu, dan dia menoleh kepada kuburannya Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu. Dan dia pun berkata, Umar berkata, berbahagialah wahai Abu Bakar, kau telah mendapatkan apa yang telah kamu idam-idamkan. Ya, Sayyidina Umar ini menoleh kepada kuburan Nabi dan kepada kuburannya Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu. Beliau mengatakan, berbahagialah apa yang telah kamu inginkan, kau telah dapatkan hari ini. Kemudian setelah itu dia pun menoleh. Dia pun menoleh kepada dirinya. Kemudian dia berkata, kepada dirinya, apakah sesungguhnya kamu juga ingin mendapatkan syahid wahai Umar? Kemudian Sayyidina Umar berkata kepada dirinya, demi zat, maksudnya Allah Subhanahu wa taala, demi zat Allah Subhanahu wa taala yang telah mengeluarkan aku dari Mekah untuk berhijrah ke Madinah. Demi zat Allah yang mampu, yang telah mengeluarkan aku dari Mekah untuk berhijrah ke Madinah, maka Allah Subhanahu wa taala mampu untuk memberikan kerinduan kepada aku agar aku bisa mati syahid. Umar berkata, diceritakan dalam kitab Kanzul Umar. Maka Sayyidina Umar ini